coy. Coy. Santai, coy. Santai, coy. Kendal ya. Aduh. Om Swastiastu. Wih, ada penonton betul itu. Mengkep. Inggih, Ratu Dané sareng sami riki wénten ring gumi Teges Kangin. Tepatnya di Pura Dalem. Unen, unen, unen. Tiang atur suksma niki sampun ledang arsa ngicén titiang atur ayah. Pih, dija bin ngalih gumi kéné makmurné. Penyanggra luar biasa. Mara kadini pesangra kéné madan pecalang. Pak, durus mlinggih. Sampun genah rika. Ané ngemang wédang wénten. Ané khusus mang nasi kotak wénten. Ngenceh ke belakang, wih, tumbén titiang ngenceh macelep ke WC, nagih mamantra. Mara macelep, oh, mah dija kita mamantra, mara tinggal dia ternyata WC sulinggih. Akhirnya tuni cek kita mamantra, mara ternyata WC sulinggih kacelep. Tapi luar biasa, gén. Ngidang lantas ngwangun yadnya luwih kéné apa ngranang? Karena pané madan persatuan antara pemimpin dan masyarakat menjadi kesatuan membangun yadnya yang luar biasa. Yan bo di Bali ngidang ngwangun yadnya kéné luar biasa. Makanya jujur, makanya manggih yang ada ibu-ibu konyang mesaat duur né. Yan riki mungkin simbol yadnya gedé, yan jumah yang lén, Bu, puruh. Semeng ngayah, tengai ngayah, peteng ngayah, puruh. Tapi demen ati, apa ngawinan? 35 tahun mara ngidang nyingak yadnya kéné, yan jani raga males ngayah, aob idup nu bin 35 tahun. Makanya mangkin ngiring anteng raga ngayah, tujuané napi? Pang sejahtera, panjak sami sané wénten riki ring Teges Kangin. Itu tujuan mayadnya. Maka yakti niki suksma ring para penabuh. Apa kabar? Jangan terkejut saya datang duluan. Karena sudah anu satu. Maka begitu. Nah, kéngkén. Nah, pejalan hidup, makanya hal yang tidak pernah kita bisa tentukan apa? Tiga hal. Apa sih? Kelahiran. Nyén ada ngidang nebak kelahiran? Yan ada semeton titiang niki ring Teges ada ngidang nebak kelahiran mriki. Yan saja ngidang, jeg juang honor di hari ini. Kadang tawang bulané tanggalé sing tawang. Tawang tanggalé hariné sing tawang. Tawang hariné jamné sing tawang. Tawang jamné menitné sing tawang. Tawang menitné detikné sing tawang. Tawang detikné sekonné sing tawang. Makanya sing ngidang nebak kelahiran. Bu, yan ibu melahirkan, niki dija melahirkan, Bu? Paling aget rumah sakit, bidan, yan tiang ampura, yan kurenan tiang melahirkan, kemo ke bandara, ajak ke rumah sakit, "Pak, bagaimana istri saya, Pak?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban malu. Baru melahirkan. Kéto hébatné. Kelahiran tidak bisa ditentukan. Yang kedua, napi té ngidang nentuang? Jodoh. Nyén né kal ngidang nebak né cengik né di muka né. Nyén kal ngajak ngantén bena. Kadang nak 10 tahun dah matunang bisa suud. Satu hari matunangan bisa ngantén. Angkala jodoh sing ada ngidang nentuang. Yang ketiga tidak bisa ditentukan adalah kematian. Mara ibi ajak oto bin mani bisa mati. Ada nak gelo-gelo di kamar, sing mati-mati. Angkala sing ada nak ngidang nentuang kehidupan né madan kematian. Makanya ini tiga hal sampun main-main antara kelahiran, jodoh, dan né madan kematian. Angkala tiang jujur, jani ada nak yadnya kéné, jeg demen ma tiang, mara tiang nunas ica ke pura, wih, luar biasa. Sesuunan kudang sesuunan tedun mai. Sesuunan barong tu limang saluk mau tu. Berarti sami tedun mriki, ini luwih gumi tegas niki. Makanya tiang nunas ica, napi mau nunas ica pang selamat. Satu pang selamat, dua, ané madan keluarga tiang pang sejahtera, ampura, Bu. Tiang jeg pragat bisa mayeng nggih jak kurenan tiang, tapi tiang sing ten pedih. Napi mawinan tiang sayang jak kurenan, Bu. Karena prinsip hidup tiang napi? Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Yakti harus itu. Makanya yén ada nak lolo ampura yang di Tegas Kangin mapayas sederhana kéné, yén kurenan tiang ke pura ampura persis cara naga banda. Dini masanggul, misi bunga emas imitasi. Kalungné gedé niki, Bu. Tapi tulah idup alpaka. Songket dini, apa di kaban songket warna hijau, kebaya brokat warna coklat, kulit selem. Persis serendut wadah kisel. Dini magelang India, ané gelang India selai. Dini magelang India selai. Angkala yén ia maan muspa kalah kleneng mangku. Akhirnya muspa puyung krongsoy. Kebetulan krongsoy. Makanya jumah tiang ada adané kaangku kejor asal bekurenan tiang muspa ja pasti komplain. Kaangku kejor tiang jumah ampun umur 95, Bu, tapi nu ngidang ayap. Tapi yén mangku tiang jumah kaangku kejor tiang, tiang semua celana, Bu. Yang zaman pidan tu melian mangku tan nganggén beblatukan. Niki né nak masalah niki ke udang né, niki mabuka siwa duara, mabuka bokné magambar. Niki tan macelana masarung né, Bu. Niki keluung ané mana keluung geni, niki keluung pertiwi, nika simbol. Yén cara kelod di umah tiang batuyang, yén nak ngayab sing ten di betén kéné, Bu. Nak matatah amban pelangkan. Dugané bengayab dajan umah tiangé nak matelu bulan nang. Banget pelangkan kala sing misi tikeh. Galarné linggah-linggah. Jani rauh jero mangku malinggih di duurné tan macelana. Pas pengayap, ayo, mayu, di, ya, sewodi. Wah, panjang begitu tiang begini. Kanggo punapi nika? Siap, Bel, siap, jemaah tiang siap. Niki siap, aku. Sing, siap, siap, gitu. Ben, jemaah tiang siap. Niki aku, sing, siap. Ternyata di beden pelangkané siap, gitu. Por. Por. Berarti uling tuni belimbing kaangku botol siap. Nah, kalau gitu, nah, hidup serba kéweh, mangkala kurenan tiang, ngorin tiang, Bu, nah, zaman jani melian ibu-ibu. Yén zaman pidan ibu-ibu ke pura zamané spiritual. Yén jani ibu-ibu ke pura zamané selfie-tual. Kadi pura kadi canang bejeletan HP. Nyemak HP ngalih beruang né. Mak, main. Kemudian foto. Oh, bapa bergaya kena srek. Nyak né mau basang gedé ben alih betimpal ya mengkep bedori né. Tadi mengkep kok paksa kena basang. Gitu. Angkala kurenan tiang nagih HP apa kadén bawa HP né? Paramék. Ih, promék. Ya ngamah paramék. Iya HP kan ji 25 juta. Sandalé, sandal popet ji 600 ribu. Meli canang 10 tali metawah. Gitu zaman ini. Tapi tiang sayang ke kurenan. Ampura niki. Sira ja lanang-lanang niki madué istri, jangan pernah mendiskreditkan seorang wanita. Jani niki ditegas yang matur. Yang dia membela nih. Sini tonen-tonen nganten nih. Nah, benawa aja gitu dah. Ini niki lanang-lanang nih. Sira sané madué rabi, élingang. Tugas seorang istri hanya dua. Selainnya adalah pria. Éling niki. Ibu-ibu, yén beneh munyin tiang tepuk tangan malih bos. Sebagai sebuah dukungan. Yén kanti Bu takut, ampunang, tiang lawan kurenan Bu. Tugas nyampat, to tugas nak muani, Bu. Tepuk tangan. Kepunya tugas manting, tugas nak muani. Tugas ngempu, tugas nak muani. Tugas ada madan nyakan, tugas nak muani. Nak luh kalih ke tugas, Bu, besik berbakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi, Bu, orina duotan. Iya. Iya, orina nyampat, nyampat. Iya, orina nyakan. Nah, coba. Kodrat hidup. Kemudian nak luh, angkala nak luh to pelayan, makanya di menék kelih, né muani dia ngeraja singa. Tujuannya napi dijadikan sebagai kepala rumah tangga. Ya nak luh dibuatkan ngeraja suala. Suala artinya swanem, artinya pelayanan, melayani suami. Dan itu kodrat niku, Bu. Makanya, ayo kan masuk ayo. Nah, bin genep, bin genep apa bin lain? Nah, nah. Pedih ku basang ni. Baru jak dua orang ni. Wah, semani jak dulu sikat jangan ni. Liwat di Baduyang lah, cetik jangan sih orang. Iya. Eh? Wong ya kan. Makanya gitu. Angkala titiang jujur jadi ngurus panak, Bu. Titiang bareng kan nak luh ke bang tiang ngurus panak, tiang ngurus panak, Bu. Tapi panak-panak jani kéweh ngurin, tapi mawinan. Nak ni jani berbeda jani ni pidan. Yén jaman pidan ni man papaang nasi, angkala polos-polos, Bu. Ngudiang orinnya. Orin ke dan negak galang busul jadi kéné dia nah, langsung negak coba jadi panak gitu kamu. Eh, Dé, dan negak galang busul jadi kenapa bisa busul? Dan mana semua busulnya? Bakteri apa yang dekat di jetnya? Oh, ngidang sih lu. Makanya pidan kenapa bang bapak nasi pang mansat puas. Angkala niki ring lanang-lanang nyén ja ngelah kurenan galak-galak. Éling niki. Pas peteng né ngerok kurenan kan kéné ya. Ngang bibih ditu bekecuang. Bén mané né ja pasti boh. Do ja jak lemo, jak cicing ngidang ngebohong. Makanya ida dané sami-sami éling niki, jaman pidan, yén ada cicing galak, mesti menjelek bungsat. Cara pertama, yén ada cicing galak, "Hei, hei, hei," dah melaib. Cara pertama, nelik malu. Sut nelik, mu puas eh. Sut mu puas, celak bungsat eh. Rereh cicing tu, "Hei, hei, hei." Ya pas ngang, muané kecuang. Ya kanti mencelak, puas kema ja pasti boh. Tapi ada ide yang besik. Da bes paek ngecuang. Tondén makecuh bungut dan goro. Dan kenapa dia nawang? Tiang berkorban. Maka itu kéweh. Cara jadi ini cara nyaman dia tu. I Sokir inang kéweh aja ngoto. Né jelema uling cenik sing dén kena puas lagi. Makanya kéweh ngoto nyaplir dia. Sing dén nyambung aja ngoto. Makanya ruwet. Iya, ajak ngoto, iya sing nyambung. Yang sing ajak ngoto bungut né ngrepet. Cicing. Kesian, Ci. Jelema apa? Kén, kén, kén. Nyén ci urip pesu. Iki apa, Ci Santo? Cang baru orang sokir nyaman, cang tondén cang ada ngibu, Ci. Udah ibu, Ci, Cang. Cang muani, ya. Bapak, Cang. Ada. Ngibu ang, ngibu ang. Bapak, bapak. Sing ngerti bahasa Bali, Ci? Engkén dong. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan luhkan saya, sana muaninya. Cing, Ci. Lok, Ci. Lihat, Ci. Ci, lok, Ci. Mau sing ngerti jak ngomong. Apa dong? Pang kuda, Ci, meninggal dini di Pura Dalem. Hanya madan ngatur ayah, dini di Pura Dalem. Uli ada punyan bos sampai hilang. Makanya pang kuda, Ci, meninggal dini. Suba. Pang kuda. Satu, dua. Banyak sekali. Kan setiap 6 bulan pang atur raya ini. Nyén sing ngorin? Panitia ya. Menyem ya. Nah, tuh kan sekawan cang. Nah, mana mesti nggak? Engkén. Oh ya. Engkén. Bah, Ibu. Apa? Bu, budal mah, Bu, mah. Aja. Mau budal mah. Aduh. Kemudian riki siram mah, budal mah. Nanya tiang orang jak lian mah, budal mah, budal mah. Balem lah kan jadi. Siram berdua rabi, Pak, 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 anu nih, suami nih, kecuh, Pak, kecuh. Pas ngerok. Mani ditegas konyang ba ibu-ibu ni semangat teteh. Kadéna ulian nyenyak di dulu sing kecuh, kecuh ke kurang. Cuh, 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 banyak boh. Banyak boh. Udah ketiang sih lo. Ingat. Kecuh sih. Ingat. Nah, biasanya saling tukar-tukaran biasanya. Tukar-tukaran ya. Lagi kamu, lagi saya. Ci, tukar-tukar, ci lemo getap, ci. Tapi kan? Ajak kurang lagi, ci bani nagih tukar-tukar. Kan lo? Ci lemo pait bangkong, ci. Pait bangkong kan sikit. Iya. Itu kan buat, ci, bejang di sing bani, ci lawan kurang, ci. Bukan, jangan sing bani. Makanya kecuh buat kurang, ci, Bang. Bukan, sing gitu. Ingat. Weh, jangan takut aja, ci. Ingat. Kenapa kamu menikahi seorang wanita? Karena sayang. Bohong. Karena cinta. Bohong. Masalah cinta kenapa? Kenapa kamu menikahi seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Hah? Dua aja deh. Cinta bohong. Sayang bohong. Kenapa menyatakan cinta dan mengatakan sayang, Anda bisa selingkuh? Iya, karena dia ingin mengedot ke yang lain. Makanya kalau orang gitu kan sing ada sayang aja. Nih, mula, mula dan bertanggung jawab pada pada jana. Lo udah sih sebani ya yo. Bukan. Dia nyebleh orang beleh. Benar. Udah cuma yang sama nih. Ci masalahnya dah. Udah sama masalahnya. Ci salah satu pemicu daripada pemantik kehancuran rumah tanggaku. Maksudnya gini ya? Wanita kata raya. Di Karangasem? Karangasem. Diculik nih. Betul. Benar? Salah narang. Benar, saya jam 2 ke Jumat. Saya jam 4 Jumat. Tadi semua jam? Mun wajah. Omong ci. Masalah lu itu kan ci. Enggak. Wajah isuat. Eh, betul ci kan dong. Gangguan tuh memang krodit, Cang. Enggak. Weh, ya sudah, dia pernah musola. Mana dia? Langsung ke musola. Langsung ke musola. Langsung ke musola. Iya, kan? Woi, ngebot. Sing dah. Di sing. Konen makin teh kunci. Lebih-lebih aja kan. Teh apa malu? Teh. Teh. Gua sepan-sepan. Teh kunci langsung teh. Teh langsung. Woi. Sing dah. Di sing. Jonggrang lenteng. Jonggrang lagi, Meh. Oh, bener. Langsung ke jatuh. Lanjut. Jangan gajlek. Eh, lebih-lebih. Enggak. Ija tidak nemu motor jonggrang di kanan. Ih, aku bisa mau kecok dia. Bungut sih berduka. Nih. Oh, saya tadi main aku dah. Si lemah sing ingat kan iban sih mula. Dan jonggrang apa? Ih, apa? Nah, weh, ketek, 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 langsung jonggrang. Gajlek. Ah, langsung ngumpul. Sing, sing sih. Tadi sing. Eh, kurang keras sana, Nenek. Keras, Nek. Keras sana sama. Dia, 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 gableng, gitu ya. Satu, dua, tiga. Sing bisa bareng, kan? Kapluk. Pang bareng, kan? Nah. Yang ini apa gini? Jeglek. Oh, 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 oh. Oh, satu, dua, tiga, apa nih? Nah, dua, tiga, satu. Iya, iya. Hei, hei, bojong. Sing tawang iki jongkrak. Jongkrak. Sing, sing. Jongkrak. Sing. Gitu. Wadah. Jongkrak nih, adi. Eh, sokir. Tuh, pangkudut tuh, gitu. Nah, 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 nah. Eh, nak jeglek, adi, dadare. Nah, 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 nah. Ci cara penabuh kerengal mulih. Eh, tuangkan satu ucloki. Nah, Don, jangan langsung, jangan langsung anu, anu jongkrak sana. Nah, coba. Jongkrak sana, nganutan jenis kelamin, Ci. Eh, jang, jang, apa tuh? Onen, ya, gua jang orang menggambar, baru menggambar. Sudah, Pak, kita istirahat dulu. Lek barak dan. Nah, gua ya, barak ya, orang ya. Apa? Hei, hei, cuan, hei, cuan. Hei, hei. Cuan, dan cuan. Kiwi, ci, kiwi. Pesannya dari sebenarnya. Cuan. Ini sebenarnya. Cuan, cuan. Ini cuan orang ini. Sing, sing cocok, tidak ada leci selam. Cuan, tekan, yo. Itu leci semua fermentasi, ada. Ternyata lu hidup, ci. Aduh. Nah, yang nah apa bebo lah? Tunggal cah jenggot bener. Sing mesti jenggot ben bedikil. Cara bulan anu tuh bocah. Hei, jongkrak. Ini jongkrak, so. Langsung. Mana itu? Langsung hidup, betes. Hah? Ada truk salib kamu. Ada Avanza salib kamu. Ada Pajero salib kamu. Oh, ya, malu. Hebat di sini. Truk salib ci. Avanza salib ci. Pajero salib ci. Nah. Kuda pelit motor. 40. Nah, bikin dari nyalip. Parkir sejalan, eh. Mobil parkir dongkang tidak nyalip. Ini kan mobil lain, ya. Mobil, unik Pura Gua Lawah tuh. Hah? Di jalan Gus Haji Mantro, nah. Itu? Gus Haji Mantro di mana itu? Ada si Ading itu Gus Haji Mantro. Iya. Profesor Doktor Ida Bagus Mantro. Apa aja yang mau pernah dibahas Mantro? Ida Bagus Profesor. Profesor. Apa? Profesor. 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 Doktor. Doktor. Ida Bagus. Ida Bagus. Mantro. Mantro. Cek. Sret. Iya, iya. Udah, jangan. Iya, aja, jalan. Beli, beli, gua waduh. Hah? Sret, sret, sret. Apa nih? Cek, ternyata di pada meramu barang lah, gue. Beli ngerem. Langsung lihat satu, tiga, ya, cek. Coba, Beng, Beng. Ini jadi mau rezeki. Coba, Beng, coba, Beng. Rezeki. Coba, Beng, coba, Beng. Suut, suut, suut. Habis, suut. Lah, kempas dia beli nanti. Langsung ke Jepang, bocah, siap. Iya, ke Jumat, ke di Bagdad. Langsung jongkrak sama mobil saya. Ini malu. Apa? Dija ada mobil misi jongkrak. Saja. Inggih. Cang lah, semobil. Somoh jiwa ngelah montor. Motor langsung jongkrak, cang. Jongkrak, sret. Langsung jemak cang tasé. Oh. Langsung jangkang dia pintu jangkang. Oh. Langsung ketok cemit dua. Tok, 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 tok. Buka pintunya, Ma. Makanya. Kurang, cang. Ih, jeneng terkucit mama masih. Nah, mama kucit apa maksudnya? Bukan gitu. Buka pintu, Ci. Buka pintu. Buka pintu. Pria. Senyum ya. Apa senyum? Gua Enggak. buka dong, rapat bibir, Ci. Rapat enggak? Langsung ngomong gini. Enggak. Weh, dia biasa aja mancing, dia biar udah, udah, udah. Sana, Bang, udah, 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 Sini, ngajak. Ngajak, sini, ngapa sebenarnya sih? Udah, udah, ngomong, makin ini, terus, makin ini, terus. Sing ngerti, sing ngerti, sing ngerti, saling cang, mas, sing ngerti, sing ngerti. Udah, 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 udah. Iya, ada loh. Mana, coba, sini, udah, udah. Sini, ini, ini, ini. Enggak. Don ini belas, dia udah banyak, belas. Ini ngomong gitu. Kurang lucu. Yén ada kurang bani ngomong gitu, jadi saya bani bani dong, lihat aja kurang gitu. Sing bani. Lihat aku mau kerja kali kayak orang belas sebanyak banyak. Ulian. Sing bani. Cing kepala rumah tangga. Saja. Bani. Sing. Ulian. Sing bani. Tadi sing. Cang nyan tano, ngomong. Cang ulian to. Sama gua jine. Apa gede, gimana gini? Mesti panjang dia gede, gede. Engken. Aduh, ada cang kebun nyan tano getah. Masa ciken? Cang nyan tano masih. Sombong. Tapi masalah minum nyewek memitra nomor satu, cang. Pel. Engken. Dia nyemak kekinan memitra. Maksudnya? Lihat nyo gede di ini pura dalam tegas. Ci, asta pungku apa ci banci lukas sembragat-bragat. Masih marah teori, bogi ci bajak dua jajan. Maksud engken? Ih. Weh, ci wani ci nyemak kekinan kita, wah, nyan tano pasti ci ulian aja matuan ci. Nyang ulian. Matuan ci. Matuan ci. Ayo wani. Mau mati? Ini udah ci ulian. Matuan ci nilo ulian. Nilo ben sing mungkin. Nilo lebih galak, ganas. Pasti ulian ci. Sing mungkin. Pasti ulian. Sing. Adi sing. Nah, iya migrain, Jang. Ngalih nek strategi. Nyemak kekinan soleh-soleh. Men aja nih. Engken. Lah adi. Engken. Alih-alih dini. Uli tahun kuda senden magamel aja nih. Oh. Nah, jadi kangen ya. Kangen. Dia gamel jadi igal lagi.